Ju ju bekkunore, mui Bijoy Chakma Tublu. Mui gotobare Bijoygiri Raja hene Mog rejjo idu Chattogram dohol gocchegi, siddur pojjonto tomaloi, tomare hoyong. Ikkine mui anusangik kisu hoda hom. Hoile home gotobarot mor ekka jinis mistake oye. Poille tara huleyoni de Borgang par, that means Kornophuli nodir mohona. Se poredi tara lumoi de Bongkul. Bongkul lumondoi, se Bongkulo lumine lumi se poredi oi je Dung porboto hai siyot juddoan oye. Juddo oine oi siyot Mog raja sonyogun bekkun hi nang hoide tara porajito oyon. Tar poredi Mog raja nije soyong ene te nije bondi oye, hi nang hoide Bijoygiri adot. Porobortite Bijoygiri bossota siye gurinei Mog raja hi nang hoide te mukti diye Bijoygiri rajai. Ebong se poredi kintu se rejjoan dohol gocchon doi ekkore iye song, ei Angorhul song dohol gocchon doi. Iyan Angorhul, that means ikke bottoman Kaladan nodir par obode ai iyan, jiyan mane Arkanor ses simana, siyan ekkan nodi, Kaladan nodi age, siddu song Angorhulor ongso. Changma-une siyan Angorhul hodak Arkanan. Ei olode Changma iye. Te ikkine Bijoygiri do rajyo joy guri agede, te idu bohut jone legi jeyon, Babu Biraj Mohan Dewane legi jeye. Te legi jeyede iyar Ari jati Mog miliyar te loye, mane pani grohon gocche, mane te Ari jati ugo uccho bongsiyo Mog mile loine loi te idu songsar gocche ebong idu roi jiyegoi. Ta sonyo bahinire hoyede je jindi paro sindi hi nang hoide, mok tok lo. Sidikke idu ittun ar ferot no jebong. Ei rejjoani ami dohol gocche, iyot thebong. Sidikke ekkan iye age, lokomuge hoda age, plus hi nang hoide bibinno itihasbide jara Changma itihas niye lega legi gocchon, tara sidikke guri legi jeyon. Te ekkene mor proshno olode siyot, te jodi Changmagune iyot jedak, hi nang hoide taralloi jodi Kalabagaloi jodi jogajog no thedo, idu mok tok lolak ekkore totally jodi no jedak Changma sonyogun, toile ei Changma pinonor je sabebibo, tar pore ranga pello, se sabebibot bibinno phul agon, jan bigun biji phul, hojo phul, aro hi hi phul bodoi tara ei hi nang hoide bunon sabebibot. To se formula bo hudu pelakkoi, se alaman hudu pelakkoi? Ta alama iya somare juddot do ar mile no oi jon. Te sibe hudu pelakkoi? Nichchoi siyen doi as gora jai de hi, Halabaga rejjo loi Changma ei Arkan rejjoan je dohol gocchon ei Changma unor, sob somoi tara jogajog elo. Ebong Bijoygiri je eto tarahuro guri iyot jelo, ei, sorry, Bijoygirittun onumodon loinei loi je Radhamone ferot delo oi Halabagat. Siyanor do eto besi durot noi, tobe sekke ekkan hi, ikke dine maj ke maj, bojor ke bojor, sedokke juddo no odo, sekke juddo, guru turu baji do, je jinibo, tus tas, mane jadi sej oi jedogoi. Te porajito ole bondi oi jai, hi ekkan siddhanto, sekke do sotto jug elo, jar karone hi nang hoide idukke lengdi beimani gocche juddo no odo tara siyeni. To se harone jadi jadi juddoan sej oye thik age. Kintu ekkan lokomuge suna hoda ba iye hoda age, ei Radhamone jadi janar pisone sekke naki Dhonpudi pregnant elo. Jar karone juddo seje te immediate hi nang hoide te sidu jebar permission makke Bijoygirittun, ebong Bijoygiri rajao manobik karone hoytoba permission diye. Ar nohole edok jadi juddo sejona por poroi prodhan senapotire tare hi nang hoide Halabagat ferot dibar hono proshnoi no udi, order dibar. Te hajei siyen ekkan haron thei pare. Se harone jiye ebong Halabaga je besi durot noi, siyen doi do promanito oi je Bijoygiri siyot jiyegoi. Jene je ebong sob somoi je iye loi Halabaga, Champaknagar loi je ama Changma unor ei iduor Chottogramor jiun mane dohol gocchon di, Bongkul, Angorkul, sigunor jogajog elo. Jogajog no thele te sei pinon hadir, se iyegun, sabogiguno phulun, sigun do hi nang hoide idu thebar hoda noi. Ebong jodi iduo mile lodak, jodi iduo mile lodak, te iduo onyo onyo jatigune Changma pinon hadiyeni se phulun no kiye janon. Nichchoi toile sittun Changma mile anyon, Changma mile loyon maximum. Hoito oi sotkora hoito 20, 10, 20% hoito iduo local mile loyon. Kintu maximum mone hoi sittun ecchon, nole ei Changma pinon hadi se sabogigun, phulun, sigun hi nang hoide se formula bo idu janibar ebar hoda noi Changma mileguno sidu. Iye olode ekkan hi nang hoide iyar ekkan jukti je Halabaga rejjo loi iduor Changma unor ekkan sob somoi udon mane beran seran elo soja hoda. Ebong Mog loyon de maximum sittun, nole edokkani iye obar hoda noi. Jai hok, se poredi olode iyot aro hoda olode bar bar je ekkan hoda mui bar bar hong. Te ami jodi mane Surjo bongso ole, mane Surjo bongso, that means Lurigunnoi ecche de sigun ami olode Surjo bongso, iya, Mohajan. Te ikke Hinojan olode iyat, jiyot soyong Gautam Buddho, te nijeyo Hinojan, Sakya bongso, Suddhodon rajao Sakya bongso. Hittei Gautam Buddho te jiyegoi de Mollo rajyot, that means bortoman Kusinara. Kusinara jiyegoi de dhormo prochar guribatte Rahulore probojje dinedi. Te indi abar Suddhodoneo, te jodio ta nadinnore hoye Rahulore, "Tui bongso tulo puribo, nole do amar iya Sakya bongso je ami oyei, Surjo bongso do bilupto oi jabogoi, Surjo bongso hono nam gondo oi thedo noi, ar bobissote haje tottun bongso tulo puribo, Surjo bongso tulo puribo." Te se karone te 80,000 ar matrihulto 80,000, pitrihulto 80,000 balok anine te probojje dine somon guri dinedi ba sameni honde ai, iye une, Luri une sameni guri dinedi, te hinode tarare jadot tulle, Surjo bongsot tulle. Toi tara se hoite tara Luri dhormo paledak, that means Mohajani Buddho dhormo paledak. E siguno bongso. Ebong prothom Sompoknogoror je manuchun elak, se manuchunoi ditiyo Sompoknogoror manuchunor samonjojjo mane eto besi sotobak thebar hoda noi. Hittei Halabaga ecche de, Halabaga rejjoan dohol guri arai siyan sason gocche de, tara sidu kisu sonyo bahini ebong tara Mog puo jiun agon se sonyo bahiniun oi prothom Sompoknogorottun edak. Idu olonge jiun ami ama purbo purushun jiun juddho dechon, sigun ei ditiyo Sompoknogor, that means Halabagar Bijoygiri rajyor gothon gora sonyo bahini. Sigun local, Halabagar local, maximum local manuj. That means amar purbo purush olode Halabagadi. Te original un agon, prothom hinede Sompoknogorot. Sittuno je mix nei, ta noi. Kintu proportion Halabaga manjori bej obo. Jar karone amar hinede sehara, bhasha, sanskriti onektai hinede iye loi mil. Ei Assamor, bishes guri Biju, tar pore te amar ei hi nang hoide iya, Biju palana, tar pore bhashagoto amar loi prai 50% hoite 60% Assamo hoda loi mile, Ohomiya bhasha loi ama hodani hintu mile. Te sade ami hintu je Bijoygiri somare je sonyo bahini un ecchon, sigun olode maximum Halabagari jori manuj. Iyan olode, ebong ikkine bana ami dhormo loi thogele hintu iya Sompoknogor nirdisto guri hoi no paribong. Hittei dhormo do bortomane pithibir moddhe Buddhist mane Hinayan ebong Mahayan milinei mili prai 150 kotir ugure agon ba 200 kotir ugure agon. Toi bana dhormoan loi siyan hi nang hoide nirdisto gorana sombhob noi. Siyot sabote sanskriti, oitijjo amar loi har loi mili. Je amar sanskriti jemon ekkan hoda holung mui pinon hadiyan, siyan do gai pinon hadiyan do ugo jador porichoy oi no pare. Tasara pinon hadiyanor je eto repeat poriborton oye, Changmaun je eto hinede iye hom, siyanore oi siyanore hi hom, mane poriborton mane tara besi iye goron, tara onukoron priyo. Bangla sobdo bo olo onukoron priyo. Changmaun eto onukoron priyo, siyan mane repeatedly tara change guri pelan. Jemon mui ekkan bastob hoda hom, jekke Pakistan amolo pinonani ar bottoman dino pinonani ar hintu akas patal bej kom, sini no paribak. Sekke amolo pinon hadiyeni hi rongor elo, hidokke phul elak, je mileune sekke hanot hojo phul pini diyak, nagot hi hoide nak phulun suchong suchong gurinei te rubor elo bekkani, huji haru pini diyak, tajjor pini diyak, ajoli pini diyak, tengot haru pini diyak. Ikkene do Changma somajot se ornaments ani nei. Se otto olongkarani nei, seni bekkani lugi jiyegoi. To ami edok iyot change oyei. Ta sidu je Halabagat jigun elak, tara je change no on, siyanor do hono nischayota nei. Tasara ami olonge jumiye, jum heye, ecche ek murot, helle arek murot, tar poredi arek murot, sidu nei, berade berade ami hudu hudu lumiyoi, ami nijei hobor no pei, jar karone ama ete ecchan, ecche ei obosta guri roi jiye. Te tarao thik hi nang hoide jum heye. Te tara jum hiyende, tarao je hi nang hoide ama dokke berade berade hudu lumondoi, siyanoro do hono nischayota nei. Hajei ikke amattun kristi sanskriti loi hi nang hoide siyan nigile puribo de. Asole hugun amar hi nang hoide amar bongso, hugun amar se purbo purush. Siyen doi kristi culture loi nigilana chesta gora puribo. Bana bana dhormo loi thogele no pebong. Bana Hinojan Mohajan hoine hoi, Theravadi, Luri hoine hoi, siyen amar nirdisto guri hona, siyen amar sothik no obo, jar karone ei jabot siyen hi oi nirdisto guri hoi no paronde ei jagani ei hi hoide Sompoknogor ba Halabaga elo. Toi senottei age kristi sanskriti ja puribo. To kristi sanskriti bolte arekkan hoda hong hi, iyar moddhe iyot, jen ecche 422 bojor ba 24 bojor ba 450 bojoro bidire, ei to Ali Hodomo hoite hoda hong. Ali Hodomot amar Changma rajbari elo. Se poredi ecche de Sukbilas Ranguniye siyot. Tattun ecche, tar poredi ecche de Rajanogor Rani Edo siyot. Siyottun ecche Puron Ramatte. Puron Ramattettun ecche bottoman Ramatte rajbariyan. Toile 424 bojor ba 450 bojor bidire rajbari poriborton oyede serbar. Toile ei projagun hotobar hoto je poriborton oye, hoto jaga poriborton gocche, siyan do hono iyottai nei, siyan ami nijei hoi no pari. Ei idaning halor hoda hongotte, ekkebare sei angor hul, bong hulo hoda bad dinei di. Idaning halor hoda hongotte mui, toile ami rajghoran, rajghoran bodollede serbar. To rajghor judi ser bodole, te ami sadharon jumiyagun hoto hajar bar hoto murottun, hon monottun, hon monot jeye, hon hulottun, hon hulot jeye, hi hoi, hoi no paribong siyan. Hajei ami jum hade hade beriye jat. Te o onurup bhabe ei Halabaga manuchun jagan thebo. Te siyot hi hoide manuchun je siyot agon, siyanor hono nischayota hi hoi di no paribak. Ebong mui soyong jiyot naki Cachar jela Babu Birajmohan Dewane legi jeye, Halabagan Cachar jelat. Mui Cachar jelat mui nije bhromon gocchong. Sidu bortomane 80% Muslim ebong tara Sylheti bhasai hoda hon. Te ar 20% agon onyanyo jati agon. Te mottun hi nang hoide siyo somoy noi sidu adamot jebar ba iyone sente mui sure guri hoi no parim be sidu hi nang hoide ama Changmar purbo, ama purbo puruj agon ka nei siyen sure guri hona sombhob noi. Arekbar ja puribo sidu. Tobe ei je amattun mile puribo de jiyen hoda hongor, ei iyegun je ami je iye guri Biju palei, tar pore manuj mole akbara hoi di, bhut pujo guri, tar porede gat mara pujo guri, oi je jumot je gat pele gattun mara pore.